el 5, pero ambos mantienen una mirada vigilante sobre el fantástico felino que asume el desafío. Cuando usted piensa en gatitos, cualquier variedad doméstica acurrucada sobre el sofá provocará un coro de ¡oh! Y ¡ah! Parece que al menos la mitad de toda la internet se dedica a los gatitos y las increíbles payasadas que hacen. Bueno, deleite sus ojos con esta pelota de delicia esponjosa, curiosamente familiar, el mismo pero exóticamente diferente. A diferencia de los Beatles, el gatito en su living, este muchachito está mucho en su casa corriendo por los pastizales de la sabana africana. Este es Kita. Kita es una cerval africana. Su madre